Ino ni metha ya Nteto ya Weru Thaa Ithatu mutegerio kairi inkugwate ugeni niombetagwa NJERU na mwananiria wetu mathithio tuko monde ni Maureen Kome ende mbere ino nicio Nteto itukubanganiritie. DMK kiogora kubira bunge ni rwaria rwa kuruta gitini Gavana Kawira. Gavana Kawira kuga we agatumira budget iria iribo ariuga ati kuona mbunge ya Meru ikumukurukiria budget. Murungamiri wa kithomo kaunti ya Thaa Nithi kuga nimebangite wega no ntu akigerio kia muthia. Nyumba ingi ya ngoroba ithandatu kumoka Weru mathaa manini nyuma ya kombori kuthanithia. Kaunti ya Meru nithiritwe ina mpatho inene gatagati ka bunge ya kaunti inu na obisi ya gavana mpatho ire kushiritie miario emingi kumakire antu mwanya na nkijegi kundi mwanya riu abunge mabunge ino ni magarukite na kuyukia njira ingi ya kubira rwaria rwa kuruta gavana gitini gukurukira gicunji kia 180 na kimwe gia katiba ya Kenya. Rwaria rwa kweberia gavana wathani riu ni rubiritwe bunge ni mukanukio wa maria anini bunge ni ya Meru tawe DMK kiogora Gavana Kawira Mwangaza riu ena ntuku 5 kunenkanira macokio mawe kuringana na watho. Boniface Mongera atuambirie na ino. MCs babunge kaunti Meru 68 kumakire MCs 69 au mbere echo mukane jo moja Nairobi ibekire kirore witikire witithia na mbere musono jo kumutitha Gavana Kawira Mwangaza gitine kana na gechonko impeachment omwake orutero wake ubona kiambingaroni noregere wikira kirore tukwenda kumenya itumi na toranire gukurukira njire thimu na turakura wikira kirore na ringangiro ngoto nyingi mateke na nyaumarome itwejire turathomerwa petition tukuthomera twera kwi mantu jangi jaro ja maingi jate au jatiraga attached na ndi uninda turewa kanya ndarauria kiuria kia mbere ibao baragia na deputy governor ndachoka baukiria njara ndachoka ndauria no aragia na governor wetu watwika ibokira gukiria njara enda ugoito tiga kwaniria guteo mambure au nonto ntera wa kirindi tutene uni ntera thomi mbingo saida endo kumeiro nderirwe kumagara ndauma kumagarome ngwita ngukarakara itwe indetirwe kairi ndeja tokara ndiguru na speaker na MC ungi bao bathatu na tukwanjiria kwaria iba antu banjiria kuringe tuma watwika kinya ndaringwa kuresimiwa bandingire bange bangera suti nominated kananu na ungi patu etagwa patu na ndona aja kira tukuthitheru aja ndona aja ja gufoswa indari tiro ngurupu na jakamitira ndari na nderwa kwekwe mantu ngaikwa kinya kia mene mbingwa gitene gwe tenenkeri musonda jojo naju ijo bangiri kuretwa ntuku erojo ni msirotero bogetos DMK kiogora na tale kla kwa bunge kaunti Meru na kinyithiritwe na ibango kira kironda pepa ya ingwa na nonto na kuno mwanka gavana Dremitho maiteja wake no bakwethiresho kimashokyo musonda jo nenkaniro kirobisi ewe arena ntuku inge mogwanja cia kuibanga mnaku kumania gutangatange metho jetu ninya kwandira matonde grupo akire kumbo konthe na inyankoroki ukarabobo na kanyoni mtwetu itumenyithitwe na tonu akuna maiti ankutho jara DMK athekerete nkingo ni Gavana Kawira Mwangaza maite jaja najo ija kwangerekano
Bwa mbere buru gavana Kara Mwangaza nwe mawatho jambe cia mwingi PFM na njira kwerekithire cibitari nene Meru level 5 ethiro itumira inya kubangira mbeca ciayo no ntokwithira nenkaniria kiri county revenue fund. Bwa jairi gavana Kara Mwangaza na butira ituba county atithingatirite watho na inya nkorokirwa gushokia kibangi obisine nerekithiritwe ikotithire bashokia baba na boja kwangerekano Daktari John Toiti Wogoti Kenneth Kimathi sio microfinance na corporation Joseph Kithure Mberia sio rojo na otherunde Nteto Meru na Poari Mwaki okoleze mantu anchobi na nyirabo tereje dato barwe kwandika ranto barabarene jore athithire uterwa timao kianjae na inyankobo bwajani gotonya kire bunge county Meru na kibara ntukweria kwaria gashagasha Hegoro ejo terengira gavana Kara Mwangaza kuringana na DMK ikorea kuthingatira mawatho ya County Public Service Bond areje nengerekana kwandika erekithire kana directors bamwe batere kwandika gitonya tu directors baba na boja kwangerekana Henry Mzungu Munene Samaritan na Irari Sande bonge ikwerekithire woni nya constitution administrators bedre besho antu bakwandika ja kwangerekano antu bakwegera bwa mogwanja gavana Kara Mwangaza emenero ntubo kwandika mukoro murega baichu na kumwango geijiri na kurecheche bichu kwethire mukoro kithire kiri bunge county Meru kenda thojwa je kinyanira buru na kire MCs 63 na banana bekirite kirora komurutia gavana Kara Mwangaza igwekirithia atongere monya nthao werone ngerekano yatongere baba na boja kongerekano seneta Kathuri Muronge waziri mithikari ntore mporo abole mwanda ithiri na batiri bakancheka thoreki bobwe bwa kenda bwa kinyanira na kanyoni mtweto kendero to kunyulira na atwirire gerekirira mukarito ke makeyudi Johnston Muthama kujendene kontemo na kwithira ikaikaro na MCs bake makeyudi kenda barigiria Nteto ezi ikuremerwe nyume kwithira etumiro antumwa na kwira baba ingi batonekana tukwenarwa ithanaku kiroterwa gavana Kara Mwangaza na ugitwa ati no maki kinyani nino tumaiteja mangijera kurekirwa ejatujura kinyanusu kimbo nke reporter Ntoshero TV kumaja kingina ngine kitoke Nairobi mbita Boniface Mungera. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza augite akanira budget ya mwaka wa 2022 kuthi mwaka wa 2023 ya kurukirwe ni thirikari ndiru ya Kiraito Murungi akiaria kiri kigumano kia Mungiment North. Kawira augite kuringana na buria akuona bunge ya county ya Meru etitekeria kumukurukiria supplementary budget ona mikinyia bunge ni ino mutugi kare na gutobasio ikibinya kwa unarwa mbejete ni ontobwa kwetherwa thirikari na ndi twina mbeca ka twina cio ndabwirira nkabutangasa ira cia nkabwira ikwiza cia tweka nkabwira igutweka na ngachoka nkabutarira eu ni ongogia kwa nontu nani ntibangite gukika kinya ndururu Muthenya Jonaru ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza munini wawe mutumanto ithinkia mukuru wa Kawira murega baichuna atongeria bange kumakire thirikari ya Meru na arua ni bari ungite kiro wandi gicigo mbunge kia North na moroto jwandi ungaije ni Kawira kwira mwingi ni mirandi iriku akathithia na jamature na kiri mwaka yo jwa thirikari na kuboria kethira ni bagwitikaniria nayo aria Kawira akiaria akiuga wari tumira banjetire athithitwe ni thirikari ndiru ya gavana Kiraito Murungi ario wandi erigirite mirandi ya mung'ana jwa milioni 7 na kigina kia ambassador kiri milioni 3 na Kawira agitarira gitumi kiawe kia gutumira banjeti ya thirikari ndiru na ugite no kari no gwathithia banjeti yawe ni supplementary yomba kurega ukurukwa ni mbunge ya Meru kiri budget ire ya thithitwe ni king'ang'i ya thithitwe monka June na ndi gavana akajokia umweru eta megarura agekira mantu jawe kana manifesto yewe ikenda ciomba gwitania wa megarura wekira mantu jaku igaikua mbunge ugaikia supplementary budget ikathithwa na ndi kuringana na mendekithiria jaku ndikutega ndona thogothogo ere onda menya twaikia thai mantu jomba kurewa gwita bwega kwa ndauga itusonge o uria budget eje kari na
kiri kigina kia mbasari kiria nikio milioni Ithatu wandi na ugite mbere bakana baria bainyirikite muno maturene kanya ka mbere kinda bakona kigina gikiega kiria gikabaguna thina iteng'anana na tutiomba kuga nuntu bia kuria birio muntu wothe ari bitiomba kung'ana inya bikethwo bikaria ate bitiomba kung'ana turitega mbere baria bainyiritwe nkurukie bangi nuntu tutikung'anana kiri micemanio iji kawira na kwejaga karikanya bendekithe jamo ja mathina jao babu ibu bwiri kumenya nkurukie nye batu nuntu bwe mashinani bugatwira antu ana itukwenda development fulani antu ana ikuthuki na mantu jara tutijamenya turi obicine tucingirite ku tinka tukeja kibabu irio tuomba kumenya zaidi ya uria turi obicine tuomba kumenya so tukwenda kuromba county government tuganirie iwanja bila video ya public ula biomba gukonvatwa na oni mbetaga na timu yonthe babarabara bakira mali kendara kwina issue mwene kitengo kiu acokia town center kwina ara gwekiri mali ya kurugura road tumaira tiekiri cheyolo tionde very important point na no ndonde gatiri mbere ya njereri tiorukangale kwa town yonde ngaga upaka kana karo kamitoki anja kawira mbugite kagita kara mwathani agamba ngatigira kinya ndagantu 500 ndina antu ngirie kana rimwe mbitite menyororone mwanya kuruki kawira na rugurite murandi jwa miti ya kwanda maturene iria ni miti nkurukia 200,000 na kiaria na ugite gitumi kia miti iji ni kwenda bakamenyera rira ndio tuondoe hali na madhara ya climate change ambayo imeathiri sana nchi yetu haswa hapa Meru. Miti iji yetu ikandwa ibarine biria bire bea kana biria bitena gintu ko ibari bionthe bia Meru County bia public biria bitena gintu tugatigira tukwanda miti. Number 2 skuru cietu nacio tukaanda miti na miti ira tukaanda maskuru ne miti tofauti nontu tukaanda ya matunda kana miti na matunda niyo tukaanda maskuru jetu na still twina makanisa tugaikia miti eje makanisene tuande kanisene cietu iria cie ground-ine ciao ciongwa ni murandi jura thirikari ya Kawira jueteri etwang'arisha mashinani akiuga murandi jojo kambe umbithe nkurukia 6,000 ngugia kurita iturari na programu ya kazi mtaani na ndi turiuga ng'arisha mtaa turiuga turenda kung'arisha mashinani jetu na kuanda miti na ndi amwana vijana bao kuona mahasura itugucokeria mwathani nkatho nontu kire kuanda miti guku itugu create employment kire ana betu ba bethi bara batina ngugi cia kurita na baria bari areas ire miti ijitite kuandwa kuma gicigo mbunge kia North nkiripotera Nteto cia Weru ria kwarietwo ni Mutugi Kare tukithia na mbere MC Monde mama umetendania bunge ya Meru matongoretwe ni mukarigiti wa kamiti ya kegina mbunge ni Jacob Mwirigi ni maririte micemani na ciuthurano cia mungi iria iruthitwe ni gavana Kawira Mwangaza kiumia kithiru. Mwirigi augite guti micemani ya gucene maoni gavana aruthite indi ni ya gisiasa na akitiruthite wega kethirwa atigwita atongoria mamangi micemani ino nawe MCA Mrogocho nariritie mubango uria gavana augite niu agatumira kunenkanira basari akiugaga njira ino nigi utatina watho na ibatiri kunenkanirwa gukurukira kamiti ya Mount Mama Moira Kirigia na Nteto nkuruki au ni MCS bonde batano bagicigo bunge kia Buri na arabekite gikaroteri ne mwetauni ni akirwa na wabategatariria mauthi jao ni jaikithari na jatigwiritwe wakirishi bantu tutenganeri na gitumi nakio karanthi nkwire MCS baba baruga micemano ya public participation ira gavana Kawira Mwangaza agitire ntuku ya njuma gicione giki atathingatira mawatho kikatiba ura kwendekithwa kugita micemano muthemba ya juu mono kwendekithia kugakigina kia ambassadors kiria rito batare nonto kiria gavana kuthithia in the name of public participation kitekobwa one turina act ya public participation iria yathithitwe 2014 turenda kuuga gavana kiria kuthithie kiria athithirie Buri njuma te public participation ige muchemanio ina rieto renge na yutebwa public participation by your standards bwirite kwithwa kwina kamiti
kamiti ya enhancement fund ikethire na muntu kuma ofisi ya ithomo yume kiri antu kuma kiri community ande twaigua mbeca iriro ikagana ki ward na chivo na administrator bete barete marietwa tukoria act iu ethingirio 2016 ketiganirwe nio indi kira ki turigaritie ikwithirwa ana bara bakonaga mbasari ki ward cietu ni ana bakai kabataurirwe chagwa korwo irorera ndigirwe na bara bakona mbasari assistant chief akareta ana 42 o tegera ana babangi batigwa ntikumenya batigi baewa no mbasari na batutongaira kienda mbe chiuchumba kuthirwa chiekita ana baba ingi kiri wondi chietu otega bana wetu no ntwethirwa ena ara country ingi etuja donors ikenda county yetu yomba gutetheka we mbise na anturene agita ngugira actire thithiritwe itikumbutikirita no ntitukura ngugije ibati gwitwa imuntu gwitwa MCA na yabo kwatena muntu ta wanda admin kiri mantu jagi kigena MCS baba bariuga ngavana athiurukira kigaga milioni 10 yaki ende kigena kiu kingi ethairwa atengiria atagerekere ukigweta bakiuria cio mbeca iu inaigeta milioni 10 ciejete kuthithiria public participation tumite wethera ni wenda tumita tutina thina tumite eu public participation milioni 10 ni ya kuthithia whereas ugategera na ati ena bilioni Ithatu na milioni 300 kira nkuria ri ndiuria gakeja kuthithia public participation ingi mbeca uci atigarire kana yonthe batere kwithira iri amwe budget uni ni patron on budget internet mo wandi utungi ukeja au tongete eze athurwa ni antu uni ni patron na yoni mbije kuma rugira andu mwanka kangaita mwanka ngando mwanka mukuri utungi umenya nau budget yetu ina development fund ya 3 billion 321,176,583 shillings. Lakini yarithithia public participation ya 460 million. Ambecha iu ingire ikamenywa ta chietete na. Bwa muthia buru. Kweja ukiuga twa identify ana bakai kenda tubambecha katukugwa. Ntiye ngabana kethera nuije kule mwana ote skuru nonto bo chiringi ngiri igire. Kana ngiri 3. na kona iwu uturo bwabo kugaruka cha undu irorera ndero ngavana kuja kuga milioni 10 akugaira barabara emwe barabara 4 o barabara gairwe milioni ndirabangite ontura ithiro ina kithima ithima 28 birandirabangite ruirorera indi narua kire milioni 10 iu irarete ruirorera uti kithima kinya kimwe giku nikino ntungavana ati kwa bond enough areta supplementary ya airline na manifesto wewe na ke araini kinya batu jontu tutariku twa part of the budget you nkagwirio mono jontu iro ngekira mantu jara ndirera antu bara ndi presented kiri budget ona ria kuthiurunka na wandi kwimbecha agutiga ongirigana wand ikagwai wanda admin na chief barabara yo bakaga kira tukwenda kuria ngavana wetu mbecha iri cha county government ikogagwa ka imbecha chiaku turenda gwa kathimbe chiaku ikogawa bado tena thina cio noeja na formula yonthe ukwenda nyoenda kugera iguru antu boja ii chiaku na tena thina cio ngiripotera Weru TV kuma taunini ya Kiru gicigoone kia Buri mbita mawira kirigia Tutoni shienge koti ya Weru negambitie ati karani wa bunge ya kaunti ya Meru nethiritwe obicini ya utatina watho o ni nyuma ya koti kwithirwa ikiruta egamba na kuga ati rwangirwa wandikani ndani ya bunge inu NJERU Public Service Board rutibingitie watho wa mombire ni 2/3 gender rule wandikani ni muthuri Muriuki na Nteto tariria igamba rira riacoketio rikonikira kwa assembly ya Meru amwe na assembly ji bakiregana uge boycott atikira kwa assembly ji ndio Jacob Karari atebiri thwari ngugine indi amwe na bubu kinya nyuma gukinya court of appeal koti ji negitite kumantare kinyanya cha mweri juju urora arikira kwa assembly ji atebiri thwari ngugine. Yes, clerk Bojo with Jacob Kirari after 18th of November 2021 akaja could discharge any mandate in his capacity as the clerk. Akedro in contempt of court kana akedro
avunjĩtie on the court, and upon application iko high court omba kuthekwo monka mieri 6 kana akaringwa waini. Kwa kuma tariki 18 kuti responsibility as a clerk egwire for discharge into just Jacob Kirari. It can only be done by the deputy clerk in an acting capacity and not more than 6 months. Dina eji yumene nega mbalere iketune Kenneth Muriuki akiwa service board assembly itathingatirite watho bamombire ni jutu than gender rule. Board ya recruited the clerk of the assembly. It was not itomba ko recruit bwa non to bwa engage in public participation na properly constituted, and on those two grounds court neugere ntoje Thaa Jacob Kirari ata recruited to bwa na kulingana na wakili barabara inega mbaliri kugeja kwithwa service board round ro kagita gaka itithingatirite mawatho jonthe no mwanga kinya bakinya kotini. Kithia new service board ne irare constituted ikethirwa neo it observe the 2/3 gender rule. Nyayo ika face the same problems jere ario na whatever recruitment bakadithia, if they are challenged in court they are doomed to fail. Well, I think it is good for the current assembly. Bakidithia by Dura their service board padingateria sharia, padingateria what the court has advised them, na padingateria what is in the constitution. Nkiripotera Weru TV Bitamudhuri Muriuki. Gatuno goke banini utikathino wako. Get lost in timeless drama. I am not letting you go. Enchanting love stories from the world's best telenovela storytellers. Chinese drama, Turkish drama, Mexican drama, Indian drama, Filipino drama, and our new local Kenyan drama, Q. Romance for every mood. On Star Times, the heartbeat of love. Subscribe now to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings for over 75 channels. Or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings for over 164 channels per month. Maximum entertainment at a happy price with Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Uraigwa nkume ya mubango jothi Kenya Airlift Program ni mubango jura gutetheria aritoba Kenya kuthomera ndigiri mwanya cia masters nthigurune ya America. Kuigwatira kanya gaka no mwanka withiro uri na grade ya B plane gwitia kiri KCSE na second class honors kiri degree ya university. Uchiandikithia riongera mutandao jetu jwa www.kenyaairliftprogram.com. Ofisi chetu iri Royal Business Park 4th floor Njorincheke Street, Meru Town. Turinge thimu gukurukira 0703 509 493. The Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Mzee jambo. Naona wewe na jamii mzima mmetoka kweli kweli. Ndio bwana. Tunajitahidi kutayarisha shamba kabla ya upanzi. Si unajua mvua imekaribia? Kuna njia rahisi ya kutayarisha shamba lako kwa kupiga dawa ya Glycel kutoka Elgon, Kenya. Ukipiga dawa ya Glycel, hii magugu yote inakauka na unapanda mimea yako bila wasiwasi. Tumia dawa ya Glycel kutoka Elgon, Kenya kutayarisha shamba lako kwa upanzi bila stress. Inkugwata ugeni orengi mwerekeria wa kithomo ndani ya kaunti ya Tharaka Nithi Bridget Wambua na ugite ni mwebangite bwa kwigana kwambiria kigerio kia mwisho na ugite ati nkurukia ciana ngiri 30 na mathandatu kaunti-ini ino magekarira kigerio mwanya kigerio gia KPSEA gekarirwa ni arutwa ngiri 10 na 1,488 KCPE iri na nkurukia arutwa ngiri 10 na
iri na kikyo kigerio gya KCSE yekarirwo ni arutwo 10,634. Samuel Gaishima atobesio. Igerio mithemba ithatu bia kinthiguru ibikwiregirwo kuruthwa gatigati ka mweri uju na muthia wa mweri gujite ara aritwa 36,910 baebandikithitie kurutha igerio bibu kaunti ya Tharaka Nithi. Aritwa bakirachi kia bithanthatu rungu rwa mutaratara wa imbia wa kithomo wa CBC ibakwirigirwa kurutha kigerio kia mbere buru gia Kenya Primary School Education Assessment KPSEA ara kuringana na mwerekeria wa kithomo kaunti ya Tharaka Nithi Bridget Wambua. Ndeni ya kaunti no aritwa 11,488 baebandikithitie ukirutha antu arume 6,700 na ari 5,481 bakiruthagira kigerio ikundeni ya cukuru 492 baraba ebandikithitie kurutha kigerio gya KCPE na aritwa 12,773 baraba kuruthira cukuru 430 bario antu arume 6,411 na ari 6,362 antu agima 15 kinyabo ibakwirigirwa kurutha kigerio giki barana antu arume 11 na ekurubana aritwa 12,577 ibaebandikithitie kurutha kigerio ya KCSE ndeni ya cukuru 159 bara inthaka 5,924 na ari 6,653 na antu agima 57 bara na antu arume 24 na ekuru 32. Igerio bia KCPE na KPSEA birerigirwo kwambiria Jumathatu yite ya tariki 28 warida na kyo kigerio ya KCSE gikwirigirwo kwambiria bwega tariki 2 mweri gujite. Practicals zimeanza, zile za huko mwanzoni zimeanza tayari tumefanya briefing ya wale ambao watakuwa wakihusika kwa kufanyisha hiyo mitihani, wakiwemo center managers, supervisors na invigilators kwa hiyo mitihani yote mitatu. Indi Wambua ariuria arimo amwe na aritwa baimenyere batikawatikane bakiunanga mawatho megie igerio. Serikali inaangalia kabisa na imeweka udhibiti, hakufai kuwa na udanganyifu wowote. Kwa hivyo kama ni wanafunzi, itakuwa mzuri mtu aende afanye mtihani kulingana na vile amejiprepare ama vile amejitayarisha. Hakuna haja ya kuanza kutafuta mitihani ya udanganyifu huku na kule, maana tayari walimu wamesomesha na nyinyi pia mmekuwa na muda wa kujiprepare. Kwa hivyo ile umesoma inatosha. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chukaigamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima. Arungamiri ciama cia gutetera arigitani Kenya KMPDU, KNUN na nkinyagia bica mangi umuthi ni makinyite mbere ya kamiti ya ugima ya bunge nene nikenda gutariria mathina maria marumirite rwangiriro rwa ugima. Mamwe ma mauntu maria monekene kumira muno ni gutecanirwa kwa arwaru kiri cibitari cia mungi na nkinyagia kwithirwa na ikuo itibatiri kwithirwa ikionekana. Anthony Kadhinya hena cio tariria. Mutaratara wa kamiti ya bunge yegio gima bwa mwiri wa gusonko na kaumo gaiku bira bithirito bikegwetwa kiri mathibitari ma mwingi kiri bimbibituku nwithiro kithina mbele muthenya omde. Komiti no ile mukarigitwa ayo ni senator wa Singishu Jackson Mandago ithiro egitirima na tongore ba kurungamira bia mamwanya bia rigitani irio mandagitari nurses amona clinic officers. Kile musemani uju kamituni na lemoro ntoa kumenya kaumo gaiku kile thibitari nene ya Kenyatta ile ya Mama Lucy amona ali ya utungata bwa mwili kile thibitari no amona ile ingi nene ile kile county mwanya. Is just to get your opinion, your submission, what you have learned from it, what we can change 1, 2, 3 from our hospital. Is only that. To bring out the specific issues that we feel if they are addressed in respect to these accounts, if they are addressed,
then the nature of the cases going forward, we may not experience them. Kulingana na mwandiki munene wa kiama kia mandagitari KMPDU Dav Jatera, wajibu wa rigitani kire thibitari jia mwingi ni imwe ya thina nene kire thibitari ino. Kagita kare aje bethirito bakiaga wa kubatirita amwe na mashinji ya mwanya ili kuendekana kuba utungata. Amuno ogu Dav jine uliti thirikari nene yongere kiwango kia mbesa kire sekta ino ya utungata bwa mwili. If you have only 3 healthcare workers to manage 175 patients in Mamalusi, will that be negligence on part of these 3 healthcare workers, or is part for the government of the system? If we have only 2 doctors, one at clinic and one into the theater, and then there's an emergency that is upcoming, where is the negligence part? So these are things that we need to look for this Mamalusi aspect. So as these things are happening, we will continue to have them, but let's use this opportunity that has reached the media that the public knows to actually salvage the healthcare. And this can only happen when we look into investing and funding the healthcare. Kili bande ya onasis ni bongere torito megambe ya mandagitari na kuongera kuga. Imeadhinile kuongera iku kili madhibitari ni wajibu wa rigitani, wajibu wa mashinja utungata, mono ICU, kili utungata baraka. If we had enough staff, this patient could have gotten the holistic care, observation taken after every 30 minutes, the issue of bleeding could have been noted in good time. Committee, we also submit that the welfare of healthcare workers must also be looked into. Even if today I had 1 patient who require an ICU and I have 1 million nurses in a facility, there is nothing much. Kulingana na mwekali gitwa kiamega kulongamela clinical officers leo kuko Peterson Washira, thirikari nene itithiritwe na wendi mwega wa kwandika rigitani amono ogu niendekithite kwithirwo kwina kamite ya mwanya ya kuraithiria mathina mana makwinyirio tungata bogi mabwa mwili. That while we all acknowledge, and I know that we acknowledge there is an issue of shortage of human resource, there seems to be government lack of goodwill when it comes to the issue of recruitment of health workers. I think this commission, this task force, because it will be representing all the sectors, will be the best place where we can be able to get these solutions so that going forward we actually don't have to come back here. Muthenyo wa kamite ino ni kwirigirwo kwendelea kwariria mauntu mama igitirimanaga na waziri wa ugima bwa mwili Susan Kumicha. Kuma muji munene wa Nairobi, Beta Anthony, Rangi wa Kathenya. Nteto ni shingi ya kuroma kanjo ya Njeri Ncheke matongoretu ni mwandiki wao munene ni machokeretie nkatho Rais William Ruto nontu wa kibeba kiao ekiri Ameru makiare makathite Ruto nontu wa kunenkera Ameru twanyatua uminista thirikari ni yawe bamwe na iteshiengi mwanya akurumama igu ni marombete ya minista mama Maria ni bamwe na mithikari nturi na kithure kindiki matiketho makiriganirwa mirandi ya othie na mbere iria yambiriritwe thirikari ni ndiru tabule tukumanyithwa Kevin Kimathi ya kuruma mankuru kini marombete kwithirwe kwina ngwataniro atagati ka thirikari inene na kinyagia ya county Meru tongoretwe ne Kawira Mwangaza na kinyagia atongoria mangi. Kurubao bakanjwe Njeri Ncheke batongore tumwandiki munene wo Nteresia Nchiro Josephat Murangeri boundity ya minister baile baria bathuri mwankatha ithirikari na Daitari William Ruto ario minister ori mithirikari no mithikali nturi na ukaria bondene kithure kindiki wika Meru mbere kiri witingwe bondi rebetete na mbere utungatira mugongo juonthe atu barombagita ngugiu bagaitira Kenya yonthe nguibarika de Meru aba umite Kimeru kiuga endoraria ria gwitete atia enora ye gwita na ari bamenya kawikethera kareo na ndi bagita kijayu inge bamenye iba Meru na bajukite bare Meru kenda bakona Meru botete kathini ya twina thina ingi muno bana kindikija security au bantu batigania na antu ba egembe mantu ankamera na isiuru antu bare anda minde kareo inkamera mantu ja na wamba bangombe tuatura kwaria mantu ja kwarua miaka ngana nande miaka ya kwaririo mantu ankamera mantu angombe kuia wamba bubu onekane ne atabukathira itweregete rutere rwa nkirigacha kana rutere rwa urimi mithikari nturi agatongeria Meru tutikarire wo imparakairi
Rwanda cietu rite na roje twirigirite wasiri agatutethia kuona roje na turetere utaaramu wa utuma turima tutikarombe irio kaire miru tubwite kuya turomba irio twina ithaka bya kung'ana bya kurima na miru ti Athau tondu bui twirigirite withimithika miru atutirombero bya kuria kaire withikindiki manto ja insecurity Kenya msima na mianka you a thing of the first not we know them ne akurubanjuri na we expect very much of them na ituje they are capable na kuma ni thirikari yende itari William Ruto kulika na Meru na itebine ne batiti yetu mucokeria nkatho na inya muno. Niko mbere yenu jana wa leo kumshukuru sio mwingine ni rais wetu mpendwa Daktari Samoei William Ruto na naibu yake Rigathi Gachagua kwa vile wametenda Wameru kutoka Ntojeri mpaka Thosi vyema. Wametupatia mawaziri wawili na kiriboko ni nkushaniro ati kangavana wa Meru na MCs bambunge wa county oje tulingilomba sana gavana wetu na MCA betu baiganwe kenda tukaitira Ameru ngo itukumenye ni Ameru bukwanda gwitira ngo na itukwanda gwitura ngugi lakini tukuona utwetete kurojo amantu jobo kinya jakeja jakinyere twitana gichugo study still onto kuroja kinya jethere no mwanka jachoke assembly na assembly dete ambia kugeranira babia kugeranira bakugerana Meru batu teta bwega so twikoromba twenga bana wetu tafadhali tule akuru dikira babonde ana ibaku. We have reached out to MPs betu na batu tikire na batwa twabenda Jumatano Jumatatu ka Juma na ndinga bana tuchwa tumwira Juma kana Jumatatu imwe atare nikena twakara nthiguru on around table utegente tukugambira imantu jetu ja Meru tukwenda kwarie mantu jetu uria tugeta turi Ameru nontu onjo tenje te tradition yo kiripotera Weru TV kumatigania West beta wa Kelvin Kimathi. Wale wari mubunge wa Igembe North Joseph Ntwairu akinauritie thirikari enene na nkenyagia thirikari ya county gucuwanjira cia kugwatagia arunchi thaino kwina mbura nikenda indi ya thano akari maomba kurutumira augite indi ya thano antu wengi ni maringikaga ni umu uyu warunchi na thaino kwina mbura nebubwega methirwe makigwatia arunchi kenda ruka matethereria Dennis Mugendi atubecio nkuruki. Kuwala ni mararamiko na kuura tanandi ni jangi gukunthiguruni ya Kenya. Turaraome yakuro, turaraome. Saito yani oni murungu atarama yon kompata nyumba lakini ndrana na bakome. Ndena bathatu ndrabome. Niko tukote tumeko pamanana mbi roene. Na mubunge wa ukabere wa Igembe North Joseph Ntwairu aliuga thirikari ni bateretwe ikwithirwa iri na mibango ya gutagia roji rwa mbura ta miugu na rugatumika mantune mwanya ta urimi na jangi ndiria kwara untwarurira nthi utheri na mbura yarikia mararamiko jagacoka kairi. Mbura yaura ekaura na wingi na area imwe na ikondua ni rui twambirie ore ndiringi kurira ni floods Thaa River kinya nawe tumukumo na nguka antibaitere na mubua so oyo athirima Kenya ni nthi ya contradiction itara mbura wathirima ni itara mbura antibaithi nene itara muyo ntori ndira mu antibaithi nene which means kwe otutiarite obwantu antubaburite gwethe bagomba gutimu the environment yaru nebu ntongona mathoni nta president egwana gwenda kwethe kwina ndamuyana na ira ndamuyana ni sawa twenda inya area kutuika getheni governance babathuri na antu babathuri thai babathuri barutongoriene kwatuika kwina constitution ya kuria how do we solve the nei nuntu antu atumbo tura the nei mwemwe cyclic miaka kwa miaka kutuika akantu batikuthwania kuntu ne gukwingi mugu jogi kujiragwa ngerekano guku county ya Meru ta mucioma wana kungi ruaki ari athira ati atongeria ni barugo kemetho bathingatire ndekithiria tariri ari nario yendekithiria kwathira na rikinyitie kinyambunge ni gitariria ari ku kuburite antu bethe bena idea ndare mbunge ndaretete muswanda kuwa barabara injaro cionthe ikubwithua thirikari ikolelia yatuma ataalamu paruye bakona ni erire kusumba kubwithwa the ni ndamu
along the way ukona barabara Nteto abwithitie kuma Lare gwita Ndumuru ugolia along the way laga sira ntugutua goko bwithia urota ruwi kwatua rwi rwa karuka impound ara kwina laga akwina mwera yukethwa ndam yukethwa ruthingo rwa ndam rwi rwa tiwa barabara ikendelea kubwithwa rwatumwa rukabwithwa irrigation kathiri kunyoro rukathamburu kanyonduru ruthambaswa na rukanyua nyarura barabara watala barabara kuma Isiolo kwita Moyale all the way mpita na bararo mpitete uliunga area eu ukaibwa naye ukoruya laga sira nene ka mierera minene thirikari ka company kibithia barabara ya ina thina yo taruwe suppose rwirwa ni nthingo twabwitha sira kwina muro ntoru kwanza ntono arwanda gutikwenda compensation kanambi muro ka ingwa rwirwa rwatuika ni ndamu antu ba thina tukwaria titheri kuo. Dennis Mugiendi, Weru TV, mushini o Maua, kaunti ya Meru. Athuganiro mairima wamba nimekiritwe mbengo nyuma ya moko gwatikana Weru ni makia mburi mairima mamaririkana methiritwe makia na nkinyagia gucumbura akari agikira kirore ikarika ariri munini wa Cibo sublocation ya Kamatungu Orioki Makinyi augite ni methiritwe makithingatira wega athuganirwa mama gwatitwe ntuku nini nyuma ya nduka 10 kunwa ndani ya thoko ya Marimanti. Polo Kabithi nacio tariria kuri muthenya gwe mthirukiri gacitiri gintu thaa 11 cerukiri athuganirwa baba wamba bwa mburi barakuthakuthwa kathakani nterecha Kamatungu bathekirite kithingici nteteni twatwethera mburi nthenge NJERU ina ngoci ndaya twethera ndakai witwa William Muthe Ndatho na unge witwa Muiti Ndatho bonthe bari bumwite ruma tabogeta bukwirite mburi bogo baite boga Kasarani kwa Mwaragina twaringatia na twatira mburi na Kasarani iri twetha kwira nkurukani nonto kuma barani kuthina to bagwatira na yethi da Kasarani ibantoraya na kairi mburi tha kumya ciri na ikathakani tora mburi no mwanka we na thina na arabu tukuthingatire kinya bikibiki anu ndakero kwene ni gwito Mwiti ni arua na murithi bikibiki da kibiki no tukuringia murithi mwe kwa thukia agwatie murithi so kinya bikibiki ubenio ni tugofia ni wamba onto brabombite gukujiro isabuchibo wa Kamatungu sublocation bwana Muriuki Makonyi uraki ari ugite bota thirikari no bendere gukandakana na baraba kunyerira anto thokoni ya Marimanti komba aturi bona gintu bakuthugania ta komba ko muntu raiyite ka ugofia gintu kinda we magwakira untu buithitwe ithura untu komba kuigwa pengine mburi gintu kia wamba ukaira mbo itethia no thamburi no aturi bakiria gwita baba bakiria kweta mburi tikimeka na ni kiura no turi kathakani na bakumiona bomu bakurukaga daki umwe gwatauka Kamavu na ugambu na arafu ni ndio tuthingatirie na kuringa wamba bokwendera Marimanti in general wamba bwenderete muno daki antu tuchwana bo no kiye muthe gwatabu bairi na bangi no tuchwana bo antu batigara wamba no muntu yana tukamwata utimba tekaria na tukamwata ikagitani waku Muriuki atariritie wamba yura no atuga muntu watu yura na kaiya tutuge wamba mwa yura uri kurinta wamba baburi ku arifu no thukia na tutuge yura wamba tiba yura mawamba mamariku na mauntu mamariku mono thaino kwina mawamba tauma kunanga nduka na arafu kwina mono mayura na arafu antu bakwagia mbeo cia kwanda so nkuromba antu bana tubeo bathirambo kwa betethia babangi nikenda musimu wa kwanda antu kayambo bakianda bonde na bona kaya mwa kuruma so kwina thina lakini tutethania ni tikethwa toba yure riku na thini riku nkiripotera Weru TV kumantere chetharaka Beto wa Paul Ogwa Kabithe. Rais wa Kenya William Ruto na akinyite ndani ya nthi ya Congo DRC. Ruto akinyite ndeni inu na nkinyagia kwaraniria na rais waku mauntu mwanya maribo kugwatanira kiri kwiga ukaria na wa kwigana na mairi mama ni mariritie mubango uria makarutha kamiti ya kuraithiria ngwataniro na ubwicite ntuku nini nyuma ya ajeshi ma Kenya ukinya ndeni inu nikenda gutetheria kiri kurua na ikundi irege. It is in our interest, collectively and individually, that we have a peaceful region. I have come to confirm to my brother and to the people of DRC that Kenya will play its role. We are rolling out the deployment of our troops in the areas that have been agreed between the government of DRC and the East Africa region.
That process is ongoing. Kenya is committed, and we will make sure that we discharge our responsibility and mandate in accordance with the agreement under the East Africa Regional Force. Aune boto kurekeria nteto cia Weru cia muthenya wa omondi ni wega nuntu akona kanya na kurumira nteto cietu nkwendero tukumwega bitagwa Christine Wanjeru monanirie wetu mathithio tukomundi ni Maureen Kome.